Duhdawtmi nu le pa u le nau pawl, Chinlung Today ihsin nan kut kan lo kai. Tuini, May thla ni 29 hrang thuthang thannak kan nei ding. A hmaisa in kan channel in rak subscribe sak dingin le like le share nak in in rak bawm cio dingin kan lo sawm. Atu ihsin thuthang kan run than ding. Kalaymyo Tahan veng kiangkap ah meithal le bom puak a tam. Ceka nih bom tla ah nunau pakhat na zetin hriam a tuar thu. Kalaymyo Tahan veng ah May thla ni 28 zan nazi 7 hrawng ihsin nazi 8 le khuai tiang meithal le bom nasa zetin a puak. Cekan khua ih bom tla ah nunau pakhat na zetin hriam a tuar tiah theih a si. Tahan lamzinpi Wesley sizung pialnak ih ralhrang duty pawl cu mipi kilhimtu pawl in an kap. Hmunkip ah meithal puak awn theih ding a um. Minit 30 hrawng a rei hnuah hmun dangdang ah bom puak theih ding a um tiah tualsungmi pakhat in a sim. Ṭaungphila tlang ihsin ralthuam tum an kahmi Cekan khua ah veihnih a puak in kan thei. Bom pakhat in tengtere kung a tlak ngah ih nunau pakhat fate kum 2 mi hrawng nei zo in hriam a tuar. A kut vorhlam ngel a tan tiah tualsungmi pakhat cun a sim. Lamzin khalah meithal puak a tam ruangah a zan a zan in sizung fehpi ngam a si lo. Thi a suak tam fawn. Amah khal a cau ih tuamhlawm dan ding a har thu khal theih a si. Ralhrang pawl in ralthuam tum voi 40 hnak ih mal lo an kahmi hmun dangdang ah a tla ih Tahan veng sung hmun ziat ah a tla, siatsuahmi, thi le hriamtuar an um le um lo felfai tein theih a si lo. Tahan veng a ṭhak ah nga tlawng in sak bom a tla. Coka tidai hmannak ah a tla ih thi le hriamtuar an um le um lo kan nemhnget thei hrih lo. Zan nazi 8 le khuai hnu ahcun khat tawk khat tawk in nazi 9 le minit 15 tiang meithal le bom puak theih ding a um thu khal tualsungmi pawl in an sim. Meithal le bom puak a zia um deuh hnuah vanzam awn veihnih theih ding a um thu khal tualsungmi hnen ihsin theih a si. Atu fang Kalaymyo nitlangnak saklam ah ralhrang in operation neih tum in an nawp awk rero thu khal theih a si. Thantlang khuasung ih kah awknak ah ralhrang mi paruk an thih thu. Thantlang khuasung ih ralhrang pawl umnak cu May thla ni 27 zing nazi 5 ah CDF Thantlang le Chin National Army, CNA, ṭangtlang in an va kap ih ralhrang mi paruk an thi tiah CDF Thantlang in an tarlang a si. Zing nazi 5 ihsin nazi 9 tiang CDF Thantlang le CNA in ralhrang sakhan le palik sakhan an va kap. Ralhrang mi paruk an thi ih hriamtuar tam zet an um. Mipi kilhimtu lam a thi le hriamtuar an um lo tiah theih a si. Khuasung mipi um nawn lonak Thantlang a hmatṭit veng ah May thla ni 23 zing nazi 6 ihsin ralhrang pawl in inn an urkang. Sun nazi 2 luan tiang ralhrang le CDF Thantlang an kap aw ih ralhrang mi paruk an thi. Mi pariat in hriam an tuar. CDF lam ihsin mi pali in besia tuk loin hriam an tuar tiah CDF Thantlang ih tarlangmi ihsin theih a si. Kalaymyo ihsin Ṭiau motor feh pawl in ralhrang ei in le thilri phursak lo dingin mipi an theihter thu thannak kan nei ding. Ṭhalpau dothlengnak ah Kalaymyo ihsin Ṭiau motor feh pawl in ralhrang ei in le thilri phursak ih bawm lo dingin CDF Hualngo ram in May thla ni 28 ah theihternak an tarlang. Kalaymyo ihsin Ṭiau feh motor pawl in ralhrang ei in le thilri an phursak ṭheu tiin an theih thu. Cuvek ih a phursaktu le ralhrang bawmtu pawl cu an kaih ngah asile nasa zetin hremnak an pek ding thu CDF Hualngo ram in an tarlang a si. Nain CDM pawl in ralhrang pehtlaihnak nei lo dingin le a pehtlaitu pawl cu cawlcih dingin ralrinnak an pek thu khal an tarlang tel. Tamu peng ih CDM tlawngta pawl cazir bahlah lo dingin cazirnak an tawlrelsak ding thu. Ralhrang thuneihnak hnuai ih tlawngkai duh lo CDM tlawngta pawl hrangah an cazirnak bahlah lo dingin Tamu Education Board in Facebook ihsin cazirnak an tawlrelsak ding thu Tamu Education Board in an tarlang a si. CDM tlawngta pawl cazirh dan ding cu thadam tein zirh theih dingmi home based learning a si. Internet lam ih harsatnak nei pawl cu an umnak ah memory stick in an zir dingmi hmuahhmuah an pek ding thu theih a si. NUG cozah fimzirnak wanji zung in cazir ding an timi video file pawl khal tlawngta pawl in olsam zet ih an zir theinak ding an tawlrelsak ding thu khal an tarlang a si. Ralhrang thuneihnak dokaltu inn 586 an kharsak thu. Ralhrang in thuneihnak an lak kum khat luan sungah ralhrang thuneihnak dokaltu pawl ih inn le building 586 hnak ih mal lo an kharsak tiah ISP Myanmar in May thla ni 27 ah an tarlang. Ralhrang thuneihnak dokaltu kanmah pawl ih inn lawng a si lo, kan nu le pa, kan fate inn tiangin an kharsak. Social media ah kan sungkua pawl tiang that dingin Pyusawṭhi pawl in an hringhro. Curuangah sungkua tiangin tlan a ṭul tiah Sagaing ramṭhen Kanbalu peng ih inn an kharsakmi NLD party ihsin ramṭhen hluttaw U Nay Zin Latt in RFA hnenah a sim. ISP Myanmar ih tarlangmi ah Sagaing ramṭhen ah inn an kharsakmi a tam bik ih inn 159 an kharsak a si. Yangon ramṭhen ah inn 122, Mandalay ramṭhen ah inn 88, Magway ramṭhen ah inn 48, Ayeyarwady ramṭhen ah inn 47 an kharsak tiah an tarlang. Inn an kharsakmi sungah NLD party hluttaw palai inn le building 147 an kharsak tiah an tarlang tel. A netabik ah thuthang cahram kan run than ding a si. Dothlengnak ih mino pawl fimthiamnak sunmang timi thu kan run lo hlawm ding. Myanmar ram ah ralkap in thuneihnak a laknak kum khat a kim thlang. Ralkap in thuneihnak a laknak dokalnak ruangah kaih ding ruangih tlan mino pawl hmunkip ah an um. Himi sungah mino hrekkhat cu nu le pa mai inn suahsan in hlatnak hramlak ah harsat tuar in raldo thiamnak zir in an um. Ralkap in thuneihnak a lak ruangah tlawngta nauhak pawl fimzirnak lamah an sun vekin an nuntu khuasak dan khalah harsatnak an tong. Asinain an zate in thanau loin anmah le an thlennak hmunah fim an zir, harsat an tuarmi hmuh a si. Ralkap in anmah a dodaltu pawl cu na zetin an donak ih hriamhrei thazaang le minung thazaang a mal nain mino pawl cun anmah tein hriamhrei tuah in an do let ve. A himnak hmun ih a thleng Kukhe in an harsat dan pawl ziangvek khal tong sehla a thupi bikmi cu ralkap thuneihnak hi a cemnet tiang do suak ding a si, tiah a sim. Kukhe cu final year engineer tlawngta pakhat a si. A nunnak hrangah fimthiamnak lam a tumtahmi pawl cu atu ah a hlo nain dothlengnak a cem tikah a ṭha sawnmi fimthiamnak co thei ding a ruahsan thu a sim. Phun 10 tlawngta pakhat a simi Ko Ṭhauh khal ralkap in thuneihnak a lak hnu PDF ah a lut. Ralkap thuneihnak cu dolet thei dingin hriamhrei pawl amah rori in suah thei dingin a tuahsan vivo thu a sim. Ko Ṭhauh khal in dothlengnak a cem cun a ṭheh hrih lomi fimthiamnak cu a zir peh duh thu a sim. Ralkap thuneihnak an do thei lawngah an sunmang pawl a takin an tuahsuak thei ding ruangah mino pawl in dothlengnak ah an telnak a si, tiah humhimnak hmun pakhat ih Koko Aung Ṭhen Nai in a sim. Amai duhdan khal in dothlengnak a cem tikah a paih zawng a simmi bituka thiamnak pawl a zir duh ih rampi ṭuanvo a ṭuan duh thu a sim. Thuneihnak an lak ruangah fimthiamnak lam zir theinak a sungtu mino pawl hrangah fimthiamnak lam cat lo dingin khatlam ihsin tawlrel a ṭul, tiah Smart Education dintu Daw May Pale Tuah in a sim. NUG ih fimthiamnak le harhdamnak wanzi Doctor Zaw Wei Su in fimthiamnak hrangah an tawlrel thu a sim. Ralkap thuneihnak lak ruangah tu vekin humhimnak ih a fehtu pawl sung ihsin fimthiamnak zirlai an tel vekin hrekkhat cu fimthiamnak famkim zetin a neitu khal an um ih cuih fimthiamnak thawn rampi ṭhansonak hrangah hmang thei dingin tumtahnak a neitu khal an tel. An zate in bangrepte ih an ruahsanmi cu dothlengnak a cem tikah an fimthiamnak sunmang pawl a tak ih tuahsuak thei ding le an thiammi fimthiamnak pawl thawn rampi 21 tundinnak ah thatho zet ih tel ding a si, tiah mino pawl in an sim a si. Tuihni hrang thuthang than ding cu hi hmuah a si hrih ding. Nidang khalah in rak ngaisak ih tha in rak pe cio ding khalin kan lo sawm. Kan lungawi.